Hiya Griff, happy sort of results tonight though? Yndw tad, mae hwnna'n result mawr i ni ar ddechrau season, so nath ni'n mynd sticker game plan o genna ni, a mae di gweithio'n yn wych, so ia, yeah, na, da iwm. Dod yma heddiw, a dy tîm yna di oedd Cardiff Messi'n cyrra dwy gem doedd, a di sgwrdd wedi byn y gols, chwer gol dim ol. Be oedd y game plan? Wel, oedden ni'n gwybod bod gen nhw'n lot egni, ac oedden ni'n gwybod bod nhw'n mynd i symud i o gwmpas y sydyn, so oedden ni'n just cadw siarp, neu siŵr bod gen ni'r wingbacks yn mynd allan efo'r tent y felly gen ni, a wedyn just cadw siarp a hitio nhw ar y brec fath yna ni, so ia na, dwi'n gweithio'n gret. A dwi'n gwybod bod chdi'n diffyntar, so be oedd chdi'n meddwl o performance y diffyntio ni chi? Dwi'n meddwl oedden ni'n solid heddiw. Bob Cross yn dod fewn yn ar i wyna'n hitio. Mae Tyler yn ei dwych, sef i llawn i tips heddiw. Oedd yn siarad am ni trwy'r gêm, mae rai canol yn sortio beth bynnag o flaen o. A just pawb yn rhaid i cyrff ar y lein hefyd, yeah, so dwi'n gwybod cipio mae'r ogen yna. Mae o'n dangos calon. A dwi'n meddwl hefyd beth sy'n neud y wyn yn extra, mewn ffordd sy'n siarad yn special ydy'r ffaith, bod gyda ni un i ddau o chwaraewyr allan. Ti'n bod big names i ni, Danny a Dion allan. Ond mae'n damos lle bod y garfan yn gryfach tymor yma, beth sy'n fel? Yn dyna, mae Dion a Gosset, mae pawb yn gwybod beth maen nhw'n gallu, gynnig. Ond oedd yr ogei heddiw yn gwybod beth ydy'r jobsys nhw. A di sefyll fewn, a dwi'n meddwl bod pawb wedi dechrau dach gwan beth ydy'r plans gen ni fel tîm. So, mae bwnaeth sy'n sefyll fewn, da ni'n gwybod iawn bod ni'n gallu bod gen ni'r player sy'n iddo, so ia. A ti ddech ymlaen i tripu y dren newydd nos fawth? Dw tad, pwy ti ddim eisiau mynd i'r dren newydd ar nos fawth, ia. Ond na, dwi'n edrych chwaen, dwi'n meddwl, dyn nhw wedi cael dechrau gorau, a dyn ni'n disgwyl yn cael dechrau'n bach gwell efo'r tîm oedden ni wedi gweld yn gynnwys season yma. So, dydyn nhw eisiau gêm, a mae'n anodd mynd i fanna. Dyn ni'n cael traffad fanna bod tro sy'n gobeithio. Dwi'n ni awbeth adra tro yma. Gret, diolch ti Gref, da iawn i'r. Diolch.